Quoi de plus proche de l'âme que la voix? N'est-ce pas la même chose? À la fois dedans et dehors, elle s'ancre dans le corps et s'y volatilise, s'offrant comme son surplus et son essence, anomalie presque paranormale. Incarnation sans corps donc, empreinte immatérielle de notre matérialité, souffle devenu sonore et qui en résonnant crée l'espace qu'il traverse, trame très travaillée de silence et de bruit qu'on appelle le langage, double fond entre le dit et le non-dit, l'entendu et le sous-entendu, chatoiement de nuances et d'ambivalence que tout écrit ternit. Vie la plus désarmée, la plus désarmante, qui prend son vide pour instrument. Creux où tombent et se troublent les années, comme dans un puits les pluies et les débris. Plongé dans le flux anonyme de tout ce qui bruit et bruisse. Enchantement puissant, sortilège des promesses, sésame des définitions, envoûtement du chant. Autant de robes que d'idées et de curiosités, chacune réconcilie à sa manière l'âme et le corps, l'art et la vie. Sacré et sacrilège de voiler et dévoiler, écloses comme des corolles, des carousels, des palettes, des gammes, elles portent la promesse d'une harmonie de gestes, d'une entente inouïe entre la pensée et l'acte. Le velours lui donne sa poigne, et la dentelle sa clairvoyance. La soie ouvre des vergers clos de hauts murs et ployant sous les fleurs. La laine frissonne d'un vent chargé d'oiseaux franchissant la montagne. Le feutre se montre fraternel comme une tente partagée, et le lin timide comme un début de printemps. Rien n'est plus profond que le superficiel, aime-t-elle à dire. Oui, rien de plus profond que la peau, interface tout en finesse où s'enchevêtrent le monde et l'être, endroit en verre de tout ce qui la traverse, chaud-froid de son attente et de son espérance. Les cloches tintent et tintinabulent dans son esprit, pluie d'or continuelle aux vitres de ses soucis. Il apprécie leur rusticité d'objets aussi simples pour la main que pour la pensée, leur liesse carnavalesque qui célèbre la vie sauvée, ressuscitée, et ce brassage ample et lent du temps, lourdement soulevé par les reins. Cet ébranlement profond de l'âme qui, en continuité avec l'air, est parcouru d'ondes longues sous le choc du maillet. Le lieu enfin qu'elles bâtissent sous l'arc de leurs échos, un lieu clos, recueilli autour de son centre, et pourtant rayonnant. Les cloches comptent parmi les premiers instruments. Elles naissent du feu et de la fonte, avec les seaux, les pots, les vases et les gamelles, et n'en sont au final que la version sonore. Elles chantent le foyer et la famille, l'abri et l'asile, par leurs courbes de sein, leur balancement de berceau, leur clôture de tente, suspendues au beffroi, à la porte d'entrée, près de la table à manger, appelant à se retrouver, se réunir. Dans leur oscillation où le lointain devient proche et le proche lointain, on entend le retour, depuis les mers, les champs ou les pâturages, depuis le travail, la tourmente ou la guerre, l'éternel retour chez soi. Les vers attirent toutes leurs attentions. Elles aiment leur transparence voilée de reflets, qui révèlent en un éclat une infinité de mondes parallèles. Elles aiment leur matière à la fois très dure et très fragile, comme un cœur innocent. Elles aiment leur épaisseur absente, que le regard traverse pour en ressortir transformé. Elles aiment leur manière de retenir l'eau comme si c'était de la lumière, et la lumière comme si c'était de l'eau, et comme on y voit ce qui d'ordinaire est caché, le secret des substances, leur intériorité. Elles aiment leur fabrication fabuleuse, ce soufflet d'un gros ballon de feu. Et elles aiment le bruit terrible quand il casse, comme éclate un nuage plein d'orage. Elles les aiment tous, avec ou sans pieds, à facettes, à torsades, évasées ou étranglées, troubles ou limpides, bistres ou bleutés, mat, brillant, grainé, perlé, bosselé, large ou étroit, haut ou bas, à fond bombé ou plat, fils des pots de confiture ou de la cour des rois. Elles aiment avant tout leur dépareillement. Chacun a sa personnalité. L'un se croit une bulle, l'autre une patte d'éléphant, un troisième une flûte. Petits crayons fagotés de ficelles, taillés et retaillés parfois des deux côtés, jusqu'à ne plus tenir dans les mains percluses de la grand-mère, qui les confie à celle agile de sa petite fille. Elle, de toute façon, préfère les petits crayons, et les petits carnets, et les petits livres, et les petites personnes, et leurs petits habits, et toutes les petites choses, et aurait aimé rester petite, et même rapetissée, entrer dans le monde miniature de ses vignettes et de ses marionnettes. Maintenant qu'elle a grandi, sa grand-mère continue de lui envoyer ses crayons, déchus d'objets à jouets, retombé en enfance, rajeuni d'être réduit, plus pimpant d'être plus petit, malicieux, astucieux, aussi joli que joyeux,
lustrés et affûtés comme des silex, primitifs et abstraits. Elle les accompagne même de leur chute, la jupe plissée de leur entaillure, bordée à la taille d'une ceinture de plomb et à l'ourlet d'une marge de vernis. Pétales de bois rosé aux senteurs d'automne et de rentrée, collerette égarée d'un seigneur nanifié jusqu'à l'invisibilité. Un mot, décliné dans les variations de sa définition, déploie un univers qu'aucun récit fantastique ou roman d'aventure n'a le pouvoir de susciter. L'enfant s'engage entre les glissements de sens, emprunte le souterrain d'une citation, se perd dans les méandres des synonymes, antonymes et homonymes, et piégé devant l'impasse d'une étymologie, revient au centre du mystère, le son qui fait le sens, le mot qui fait la chose, la langue qui fait la personne. Dans des carnets souples et lignés, il consigne soigneusement ses découvertes. Il apprendra tous les mots, c'est décidé. Il saura nommer chaque chose, qu'elle soit abstraite ou concrète, ancienne ou moderne, technique ou poétique. Il n'ira pas confondre peine et chagrin, pétales et sépales, savoureux et délicieux, tuiles et bardeaux, réels et essentiels, escarbilles et charbon. Il saura désigner dans leur intégralité les sensations et les pensées, les passions et les actions, les outils et les métiers, ainsi que les formes et les matières, les mouvements et les éléments, les animaux et les végétaux. Collectionner les mots sera collectionner le monde entier, dans ses parties et sa totalité.